Mũsyaĩĩsya witũ wa Kamba TV, karibu sana. Asante. No shauti. Mwana wĩ vanza wĩnena mũno. Ĩkyaũ kyavika, ĩwavika wĩnena. Ai, niko sasa. Na bass. Haya, asante. Yeah, yeah. Shauti ũndũ, shauti yawe vayanza. Thank you. Good. Makethio nĩ matemi masito maku. Kaini wasomanya nĩ mũkethie. Yes. Mwamũkie ata? All right. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mary Nyayo. Numĩte Sofia. Nĩkalaa Sofia na ĩkũ mũsyĩ. Right. Kwakwa. Na no kwĩtwaĩtwe? Na ĩkũ nĩtwaĩtwe. Right. Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Masinga. Aha. Tolemiombo Village. Yes. Na ngatwawa Sofia. Right. Yeah. Vau vakwatie mũtĩ waku wa too. Vau nakwatie king. Mũtĩ waku wa too. Na ũkwatie vandũnĩ vau. Asante. Yeah. Masinga to Sofia. Syĩtwa mbaiki. Mandile. Nũtwĩka. Yeah. Ũsu nũtwĩka. Anyway, karibu sana nthĩnĩ wa mĩtambo nitwa Kamba TV. This is your first time? Yeah. Being kwa screen? Yeah. Oh my God. Chombo yote. Vai vandũ ve thĩna. Tei no ngũthooeie. Kwĩkĩa screen nĩ wambe. I'm telling you. Tei nĩ ngũthooea. Wambĩie kwina nĩkĩ? Thukĩĩsya kũlyo. Wambĩie kwina nĩkĩ? Mary. Nambĩie kwina nĩ kenda nĩmũthũkũme Ngai. Vaya ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka? Vai maũndũ maingĩ ndonya kwĩka. Then? Lakini nĩwĩsĩ Ngai nĩwe mwene syĩndũ syonthe. Na nĩwe mwene maũndũ onthe. So nona nũseo nĩmũtaĩe. Yeah. So, hivyo tu? Ĩĩ. Kĩeleelo kyo wathi? Kĩeleelo kyo wathi. Kĩeleelo kyo wini, mbweka ngewa yakwa. Story is mine. Nĩw'a. Kĩeleelo kyo wini. Nũndũ nĩnĩsĩ sieleelo nĩ mbingĩ. Yeah. So, kĩeleelo kyaku kya wini. Because, of course, yes. Na nditũmĩa, ũmũnthĩ ũũ mũtangaasi ũmwe a-affectiwa, ala angĩ onthe nĩ affected. Yeah. Sawa? So yu peo na kelele. Sawa sawa? Yeah. Ndilika keleleni wene. Nĩ deal na Mary. Nĩsĩ ũkĩte. Nĩsĩ ũkinyĩte break. Nĩsĩ ũkinyĩte break, ndikangokele vu. Ndithi vu. So kĩeleelo kyaku nĩkyo kyaũ kya wambĩĩe wini? Nĩ kĩnengo nanengiwe nĩ Ngai. Na wanengwa kĩnengo ĩthaa ũkĩtandĩthye na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Right. Ndiasya kĩeleelo nĩ kũmantha mbesa. Ũla ũtevata mbesa no Mary. Vai mũndũ ũtevata mbesa, exactly, lakini i mbesa ndiamba ũsyĩkĩa mbee mũno. Nĩkĩ? Ta wanengwa kĩnengo nĩ Ngai, walea ũkĩtandĩthya nũsyokaa akakyosa. Kwoou kwakwa nĩasya, nĩ kũtandĩthya kĩnengo kyu nanengiwe nĩ Ngai. Kĩeleelo kyaku kĩnene kĩkyo. Vati ũndũ ũngĩ. Nĩwavika mũthya? Ĩĩ, navika mũthya. Nĩwavika tini? Nĩwavika tini vyũ? Ĩĩ, tini. Ndũmbĩtũka vu. Ndivĩtũka vu. Thank you sana. Now, tume nthĩnĩ wa vandĩnĩ wa kĩeleelo. Ta mũndũ, nĩsisye, nĩthiĩ kuma namanya nĩngũmwĩka interview, yeah, you and your friend. Yeah. Nĩnambĩĩsye ũmũatĩĩo mbola mbola, na we, nĩnĩmanyie kana ndũnambĩĩa wini ũyu. Nĩwekalanga ministry-inĩ ĩno mũnanga ngopya. Because nĩnonie mpaka video-nĩ wĩ na andũ anyanyawa makwa ma tene na ndisĩ kũmaendie. Je, bwana, nũndũ ũkũniwe mbathi mbingĩ nĩ kaka, yeah, Jose. Na ĩvinda yu eyĩta MJV, na yu, yeah, nũvĩndũĩte. Kaka Jose. Eyĩta Kaka Sounds. Nũkwona? Yeah. Now, nĩnĩnotisie kana ministry ya music ndũnalika oyu, yu nĩwĩkalanga mũno. Wona mũndũ ũkwĩtwa 5 years ago, yeah, ũsu wĩ mũndũ wekala nthĩnĩ wa a ministry for quite some time. Yeah. Now, nĩ maũndũ mau meũ ũlanĩte kuma ĩvindanĩ ĩla wambĩĩe ministry kũkũvika vala ũvikĩte ũmũnthĩ? Kũvika vau nĩvikĩte. Maũndũ meva meũ? Ĩnĩlanĩte kana aingĩ maitũ ta aini. Sisya kamera kaya. Andũ aini aingĩ. Tĩivo tĩthũkũme Ngai. Mũkwetye ata? Tĩivo tĩmanthe mbesa na tĩmanyĩkane mũno. Na kwa ũthũku. Ti ũthũku kũmanyĩkana. Right. Lakini yu ĩla wĩvo ũmanyĩkane, nguma syasyokea ũ? We. We. So ti ũla ũkwĩtĩte. Does it mean ũyinwa no nginya wĩtwe nĩ Ngai? Ĩĩ. Must, nĩ lazima? Ĩĩ. Etha wĩna wathi ũla waw'o. Nĩwetĩte gospel. Gospel. Nĩminĩte gospel. Ĩĩ, no. Na ti gospel, pure gospel. No wĩtw'e nĩ Ngai. Qualifications sya kwĩthĩwa mwini wa gospel nĩ kyaũ? Syĩvo? Syĩvo. Ta yĩva? Ta mbee wĩthe wĩ mũthaithi. Na wĩ mũvoyi. Na nĩ mũvoyi pia. Na ko wĩ mwini. Nini amba kana madharau. Ndwĩ mwini. Nini amba hapo? So, okay. Nĩ lasima wĩthe wĩ mũvoyi na wĩyumĩtye kabisa kũthũkũma wĩa wa Ngai. We wĩ mwini, tiwa? Nĩ mwini. Wĩ mũthaithi? Nĩ mũthaithi. Nĩ mũvoyi? Nĩ mũvoyi. No nginya mbathi syaku syonthe ila umĩte syume Mbivilianĩ? And if yes, nĩnayo vaa, yĩ vayo. Nĩngũmĩtya, yĩ vaa. Yu mbathi mbingĩ syakwa, kana nĩneene about nye. Nĩngĩ tuwe twĩ kĩsevenĩ ũmũnthĩ. Sante. Syakwa mbingĩ nĩ ila syũkaa ta njambĩĩa wathi, ve mawĩsĩlo nesĩlĩte. Na mbingĩ syamo syasyo ninĩte about mawĩsĩlo. No nginya ũkaina mawĩsĩlo meli naku. Nĩneewie vai vandũ naĩ ali ĩtaĩ nzeo. Na nĩ vau nĩneewie wasya wa Ngai waneena nakwa. Mary, ve thĩna ũmwe nĩthaa na ũnyi. Amboeka, amboeka, Mary. Ngwie ngewa yakwa. Mary, ngwie story yakwa. Yakwa studio. Nĩthaa na thĩna ũmwe ndakesi kana ũkathela. Lakini nũmbelewa nũndũ nĩ ũwau. Nĩngũkũelewa. Tũkũi. W'o thĩna nĩwĩsĩ wĩva? Nditiawa nĩang'ĩte. Yu wene yu vau ũtwĩa waĩ, tĩivesi. Wĩvesi. Tuelesye ndĩva. 2016. Yes. Nĩw'o nambĩĩe wathi. Of course. 2016. 2016. Nĩ nĩ tene. Nĩ tene. Na yu tũyambĩĩa tene actually. Okie vavika vandũ mũsee wakwa akwata accident. Na ndyaĩ laisi mũno. Ĩla wakwatie accident, mbee na ĩtina tũyaĩ na mbesa. Na ĩwavikie vandũ atũlĩka kũũ. Ĩ accident yatũlĩkile kũ? Right. Yu weethĩa mbesa sya ũi sivitalĩ, twai Macha, twauma Macha twai Kijambe. Yu vau twĩ Kijambe, nĩw'o noonie Ngai, na neethĩa Ngai nĩwĩkaa maũndũ manene. Mbee na ĩtina tũyaĩ na silingi mũvuko. Na nĩthĩa twavika Kijambe, na ĩtwenda kũiitwa, na ĩtwenda ĩkĩwa kyũma kũũ, na tũina mbesa. So, ya happen atũma andũ. Twatetheeiw'e nĩ our bishop, Reverend John Katundu, na mam. Nĩmo twaendie mo Kijambe, na ma friends angĩ aingĩ. Ĩla twavikie Kijambe, tweew'aa mbesa nĩ kenda tũhudumiwe. Wĩthĩa saa isu ko twĩ na mbesa. Yu nĩw'o ĩsũanĩa yoo yookie mĩtũkĩ masyoke ĩngĩ Sofia, mai makombany'e andũ maani 80,000. Mavika Sofia, nĩw'o wĩw'aa kũiwa mũndũ na andũ. Of course. Na mũndũ e weka ndetonya. Ndetonya. Ĩla mavikie Sofia, nĩmoombanisye mbesa kwa mĩtũkĩ, na mbesa syatũmwa, na twambĩĩa kũatendewa. Mzee eekĩwa kyũma, na avoa, na aendeea nesa. Yu twĩ nthĩnĩ wa, twĩ vu wodinĩ, nĩw'o noonie aa nĩ mawĩsĩlo, naĩ mathĩna, naĩ momũ. Right. Nũndũ tũina mbesa, tũina kyaũ. Nĩw'o naonie vau naĩlĩte ũvaumya wathi. Noonie ngĩwa mawĩsĩlo mathĩna nĩ ma kavinda. So nĩnũmĩĩsye maũndũ nĩmekwaĩla. Na noomĩĩsya, na nanoti vandũ words isu syooka akilinĩ kwanyu. Ĩla nanoteie vandũ, twauma sivitalĩ, twasyoka mũsyĩ, weethĩa maũndũ yu makita ũthũkĩĩa. Vai lĩu, nĩwe waĩ breadwinner, vai lĩu, vai kyaũ, na twĩkala vulotinĩ by then. Tiw'o twaendeeie na mboya, twaendeea na ũtethyo wa andũ matũtethya, mayatwathũkĩa. Nginya twesa ũkwata mbesa, twathama vulotinĩ, twaĩ yu kwitũ. Na mũsyĩ? Ĩĩ, mũsyĩ yu. Yu immediately, right, mwakanĩ ũsu nĩw'o naendie studio. Right. Na naĩ nĩtetheeiw'e nĩ Phoebe na Diana Ndanu. Kiki? Kiki. Kĩndũ kya mbee, yes, harambee ya mbee, yu nũndũ ndyaĩ na mbesa. Ya happen nĩkĩe harambee. Sasa yaumiwe mbesa siana? Nĩmwĩvĩte MC kwa twende? MC nĩ mwĩve. Kwa ndavyo makũnie siana? 7,000. Ngisisya. Ai. Nyie nĩw'a nanoa vyũ. Sini anatĩtumbĩtwa mpaka kati. Kabisa. Aswĩ mawĩsĩlo shu. Na kwĩ lĩu, nĩ kũue. Na ngakombwa assistant. We, ĩga Yesu nĩ mũtaki. Mũmĩsye kwĩ ngũia mao. Ala mangũlasya yaumie mbesa syana isu ndyamatavya ngĩvw'ĩkanga nthoni. Hai. Wĩna mpaka eni mandaya. Na WhatsApp group. Kamaumasya 50. Ui, Yesu matangi. Ngiri syana? 7. Na wĩ serious? Kabisa. Na mũthenya ũsu nũtengiwe nũndũ wa harambee yaku? Mũthenya ũsu ĩ mũtenge. Na andũ mooka, na namauĩa. Mwenye ndinoa mĩtũkĩ. Ai. Na athi wĩ vinya. Ngili syana? 7. MC wa gwĩto. Ũsu ndũkamũ. Na maumasya mbesa siana mpaka o MC. Na maenda mpaka itambaa. Ya, tata itambaa. Mpaka soda. Kũma wa silingi 2. Kama wa 10. Seuwe 7,000 yu neke hesabu ĩ. Nĩnaĩva mĩio. Kwa mbenga. Kwani wose hesabu ĩkĩ kyaũ? Nĩ hesabu ya kyaũ? Nĩ yani mbesa kĩla mũndũ akwate. Wani kyaũ? 7,000 ũyaanĩsyo. Si. Kweli asu mawĩsĩlo. Ona mavĩtũkĩte mawĩsĩlo. Asu makona ti mawĩsĩlo asu. Twauma vaasa. Ai. 1GB twauma vaasa. Kwanza ngili syana? 7. Nĩwĩte nthoni. 7,000. Harambee. Harambee. Lakini nĩwatata ve mwana ũngĩ. Nĩwatata we. Nĩ kavanga. No ũtatĩte. Ũngĩ wambĩtie lounge vaa Masakũ kwa kavavu. Okie andũ ma family. Ndia MC. Twanywie soda atenũka. Pethaa vai lĩu. We. Ngili syana? 7. Ngai nũkwonea ũseo. Kabisa. Wathi wambĩa 7,000. Ngai aũtwaĩte vaasa. Na isu namba iva syĩndũ, ona ndiũtialĩlwe kĩndũ. Na ũkĩte va? Ũkĩte harambee? No katumba kadi? Ĩndĩ wĩ serious ya thayũ? Nĩ serious. Story ĩsu waĩlĩte ũkũlya Ezekiel Nyayo. Ndiatialĩlwe kĩndũ. Mũtiso wa no tũnenga wathi na vinya. Sona ndigwa nĩkĩte masavu ma silingi 7,000 na ndwĩ vareni. Ai, nĩna kyathĩ na mũthokya. Na kyathĩ na mũthokya. Kwanza nĩna ũkũmbaũ mwingĩ mũno. Na moka mo mayambo mataa. Nkomokie kalovu. Tamaumasya mbau. I blame your MC. I blame your MC. MC ndũmũ blame nũndũ nĩsĩ andũ mokie kĩla maĩ nakyo. Vai kĩndũ kĩtawa ngũmũthũnja mũnenge iviko 10 nenyu mũtatise. Yeah. Pesh. Pesh, our Rachel Ebesakata, pole sana kwa hayo mapito. Pole sana. No ũndũ ũtendoweta. Pole sana kwa 7,000. Ndendoweta. Pole sana kwa 7,000. Aende asia wana, wow. Reverend Katundu is my dad. Be blessed, daddy. Evangelist Ezron Sakana, indi naomba ile wimbo wa Bahati Bukuku. Baadaye, brother. Kana pole sana kwa hayo shilingi 7,000. Pole sana. Anton Sakana, good morning. Bana, tusongete mwe mpaka mwisho. Nibanga nikusiaka kuku kalakala. Thank you sana. Mũndũ wĩtawa Justin Katungi mbeka na indi kethia beri sana. Phoebe, Sakana tipa mpaka mwisho. Kapa indi mbuto uyani. O nkapa mbuto. Tho no mbuto, tho winagwa. Mũndũ wĩtawa Faith Martin, long friend. Alipotelea wapi huyu? Jeremia Kibote, Sakana, glory to God for this talent and passion. Thank you sana. Mũndũ wĩtawa Jeremia Sakana, titio ntinganinga sia Kisumu. Thank you sana. Reverend John Katundu, yes, daddy yuko hapa. Sakana tuned. Ningalosia Sofia, keep it up, my daughter, proud of you. Ann Kinoti, Sakana, good morning. Following Ningalosia Kilifi. Evangelist Sakana, salimia Lucky sana. Na umsho uko, ai, wehango. Ndumie nzakala tunene. Kingdom TV online pia. Sakana, I'm witness of that testimony. Asante sana. Isha gugwito. Yo kwa kiyo. Kiyo kwa kiyo. Sakana, indi testimony, really the Lord is taking you far if you keep it on trusting upon the Lord. Ni bakwa 7,000 nye. Nĩ vu kwa 7000. Pau vo nĩ andalaini kalamu katune. Ona 7K. Ona Evans Ouma ndasenga, esa kana pole sana kwa 7K. Haingeweza hata kulipa muimbi. Ai. Nĩw'a ndinonye kwanza nyie nanoa. Nĩwĩte nthoni, nĩwe nĩwĩte nthoni. 7000? Mũonza. Iwe andũ umĩre va? Kwani nũndũ na ũthũku na yu kyu ikyo kĩla nakwatie. Umĩte va? Ndiew'aa nthoni. Alambeni. Yakwa ya wathi nĩ studio. Wakumba twĩana? 7K. Wakumba ũtwaku mũonza? Na wethĩwa ndina kĩndũ. Wini, jibi wĩtheka mathikonĩ. Ai, we mona mathikonĩ mathekawa. Ai, mathekawa. Mathekawa, yu. Ndekete nũndũ. Kwa imagine akumba twake mũonza. Imagine. So what are some of the challenges ũfacĩte nthĩnĩ wa ministry yaku? What are some of the challenges? 7000 included. Challenge mũno mũno kĩthaa kya mbesa. Right. Lakini kwa oyu, Ngai nĩwĩkĩte monene. Na ĩkyo ĩnainie wathi nĩtũngĩte mũvea. Ona nakwata 7K. Ndumbe kuka mũonza nwanangie maũndũ. Ngai nĩwĩkĩte na wĩyonanĩtye. Right. So, challenges mbingĩ syĩthaa sya mbesa, mũno mũno sya mbesa. Pau papa stress. Ndũkosa challenge kĩngĩ, Mary. Eka ũtũtia tũninĩte. Nũndũ ndi as long as ninye ngokwetha interview. Challenge kĩngĩ ndiona. Wĩ sawa? Nĩ kya mbesa. Yes. Kya studio yumi wa. Yu pau nĩvo stress. Pau ivo vethaa vana stress mbingĩ. Kathangaasya. Kanyamũ kaketawa kathangaasya kasumbũa mũno. Kau. Yeah. Kathangũlĩ. Yeah. Kaĩndũ kaĩ kateta ũsie maũndũ maingĩ, maũndũ matete. Thank you sana, na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya witũ wa Kamba TV, mbĩtĩkĩlĩtye tambe ũsa ũthyũmũo wa wathi wake. And tũsokothetye tina ndatĩka mbũthũ. Nyie nĩtawa Kawa GB, nĩtawa Albanus Wambua. Siendi mbali, endelea na ũtũma comments yako kwindi kwa comment section, basi nitachukua, nitaisoma. Kajeni natela una SMS yaku ndasaka na ĩndĩ pa, tuima, tukita, tithise uthama ba, ndipo tikala, no umo thiba. Mũndũ wa Caster, yasakara, good morning, Makueni, tuko ndani zaidi. Mũndũ John M. Nzioka, yasa, tuned in. Thank you sana, ndithi, na ndisyokethya, mũndũ akwa ĩndĩ nethya comment section syakwa kwina, mi nethya comment syaku nthĩnĩ wa comment section yakwa kwa ĩndĩ nĩngũsomea syo, o tondũ maũndũ mailangĩte nthĩnĩ wa mĩtambo nitũ ya Kamba TV, Mary Nyayo mĩtamboni producer. Nĩenda kwathana kwaku, mwako matĩ mavingũku, ũkĩla wone vasa, nũndũ Ngai nũkwĩka. Nĩenda kwathana kwaku, mwako matĩ mavingũku, ũkĩla wone vasa. Myũnda yaku ĩtũngwe. Syana syaku nũsoma. Syana syaku nũsoma. Nduma yaku ĩvalũke. Nduma yaku ĩvalũke. Ndona ũithi mũingo. Ndona ũithi mũingo. Osa wĩa waku. Osa wĩa waku. Yes, thank you sana mũno mũsyaĩĩsya witũ wa Kamba TV, vano mwathi kabisa vasongetwe nesa. Vaekĩtwe nesa kabisa mũndũ wĩtawa Mary, mitamboni yitũ ya Kamba TV, vasongetwe nesa kabisa. Right, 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 right. Nenda kwamba ise nĩvethĩwa ve ngũmbaũ syatonyelela in case of, ĩndĩ twaamanya, ĩndĩ ũla ndenda nasoma SMS yakwa kena. Nĩ mũvea mũno ĩndĩ kwa andũ ma social media kabisa nũndũ wa your support. We like that. What are we expecting kuma kwaku we Mary? Masaa maku matene ndata ita? Kakũlya ĩngĩ. To expect kya kuma kwaku nthĩnĩ wa ministry yaku? Na mbweka. Ũtanamba ũsũngĩa, yu nũndũ kũlĩ ũndũ ũtaya kũthengea kũmina. Yeah. Mary, wĩ mwini? Na wĩ mwini, ngwĩie kĩkavũ kya aini kĩketwa Ndwemothi. Yeah. But ndũkomea ministry yaku ĩtina. 2016 mwatesa CD. Yeah. Paaya kwa Morris. Kwa Simba. Yes. Andũ aendaa Simba Center. Kwa SK, yeah. Kwa SK. Nĩvo maendaa ũbania CD. Ĩvinda yu, kũhena mũkululya mwingĩ wa ministry. Na nĩwew'aa mwini ooka vandũ. At least ũkethĩa kana no feel pena presence ya a certain person ũkie nthĩnĩ wa kanisani. For example, kana eventinĩ. I remember twaendi katĩ ko back those days, ookie mathikoni kũya kwitũ, ma mũtumĩa ũngĩ wa kwitũ. Wue! Twesya ũtũlangana, tienda kuona katĩ ko. Yeah. Aina yu ũtao. We! Yani mũndũ avikaa wini, avikaa vandũ ũkethĩa, yes. No feel, we, nĩ kwakinywa. Nthĩ ĩsu, ũmũnthĩ, ona kanisanĩ kwa vuko kũthaitha. Ũmũnthĩ twĩ na Meli. Nĩ no ũmanya, ũmũnthĩ twĩ na Meli. Yeah. Na ina wa CD yake tino, na namba yake yu ngamũkũnĩa tino. So, ndũkombe ĩvindanĩ yu ya tene, na ĩvindanĩ yĩĩ twĩ vo yu ya music. CD no kia syavetangwa, no ĩvinda, which is good also. Twalika nthĩnĩ wa flashes, na syĩndũ ingĩ o mbingĩ, sya kwĩkĩthya kana wathi nĩ wanyaĩĩkwa ona mĩtandaonĩ ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o apart from YouTube. How do you feel the change? Wĩw'a ka change ka ũtwaĩte ata? Nĩ positive kana nĩ negative? Ndũkombe ĩvinda yĩu ya 2016 na oyu yu. Nĩnĩyĩsĩ nĩngũlikana aini asu, nĩngũlikana onthe. Ona wĩo nĩwe ngũmũ sya aini onthe. Hai, naisya penye vaa. Pena ũito ngwĩw'a vaa, pena presence fulani. Nĩkwĩkala ũtathayo. What might be the problem? Aini nĩtwaingĩvie na ti ũthũku kwingĩva. Aye, nũseo. Nũseo kwingĩva. Mũũnda wa Yeova e mũnene. Ĩĩ. Akethi na avũthũ. Yeah. Lakini mwĩketha naĩ. Na ĩla twaingĩvie, vandũ ve wingĩ, twĩthaa tĩvulene. Ve ala maw'o na ve ala mate maw'o. Ve ala mena gospel yaw'o na ĩla ĩte yaw'o. Thĩna ti ũla ũkũwetwa vu. Thĩna ti ũla ũkũwetwa vu nthĩnĩ. Vau yu nĩvo thĩna walikĩile. Weethĩa angĩ twenda tĩmanyĩke mũno, na tĩimanyĩka nĩ studio nĩkũne kĩla ngũkũna nĩ kenda nĩmanyĩke. It doesn't matter. Yeah. Na yu weethĩa nĩtweevulany'a, nĩtweevulany'a mũno. Ĩvinda yu wathi waĩ mũyo, waĩ mũyo mũno. Nũndũ nĩweethukĩĩasya words ila siũwetwa vau, nũndũ wathi ũkĩte. Wathi ti o kwina tũwine. Ve ũndũ ũtonya ina wathi, ũkanguza mũndũ wĩ vaa ũtee. Eĩ na mathĩna ta asu nesĩile, at least akew'a ngoo yaseũva yatulĩa. Na ve ũngĩ ũtonya ina, ũkethĩa wakita ũmwongeleela kĩtau kya ngoo. So, ĩvinda yu ya tene nĩtwainaa mbathi ila sya w'o, ũkwĩthĩa nĩtũũkĩlya ĩsyĩtwa ya Yeova, nĩtwĩka maũndũ maingĩ according to ĩsyĩtwa yu ya Yeova. Lakini oyu, aa. Ena thĩna. Nĩtwavĩndũkie. What we feel? Nĩ wathi ũla wainawa ũkethĩa nĩwatheesye tu, waendie va? Tuo waĩle tũsũngĩe kũlyo yu. Bishop witũ atwĩaa mbathi sya ila sya wakati ule wa Nuhu. Yes, yes. Na anapenda Barabara sana 13. Yeah. Barabara 13. Yu endete mbathi isu, ũyina isu, no mũkwatĩanĩa nesa vyũ. So, atwĩaa aini, ta ithyĩ ma Deliverance Church, twĩ around aini atatũ, Phoebe, Angeline, nakwa. Phoebe nĩ mwini? Phoebe nĩ mwini. Ĩ, Angeline nĩwe nĩsĩ? Asu nĩ aini, na ma Deliverance Church, twĩthaa church ĩmwe. Atwĩaa, nyie ndienda ina, ndienda mwine ila mbathi ingĩ. Nĩenda mwine, mũkinyĩle mũkinyĩlonĩ ũsu wa andũ asu maĩ ma tene mainaa wakati ule wa Nuhu. Na o kĩla wĩw'aa asya twine wathi ũsu, nĩ kenda atwie mĩvangonĩ ĩsu, tũikatete kweeka vaa ũtee. We wĩw'aa ata ndwĩ associate na those kind of people? Ti nzeo. Ũyu wĩw'aa ata mũyũkĩla mũkambĩĩa kwina sehemu za mwili? Isu. Kũyu next tĩinĩ wa nondo, tiw'o? Isu ti nzeo, lakini with time, nimeuchange. Watachange. Nimeũvĩndũka. Etha meetiwe gospel, nimeina gospel. Yani, nĩw'a tũnoie, Mary tũnoie. Kwanza ithyĩ tandĩkĩe tũnoie. Nũndũ nĩwĩsĩ at the end of the day, mbathi isu no tũsio tũvike. Na one way or the other, we need your songs. Nĩtwenda mbathi syenyu tũsithaũke kĩsevenĩ. Yeah. But yu twĩthaũka ũwetete syĩndũ imwe itethukĩkĩka, o naku wĩw'ĩte nthoni kĩwetetwe Ngai. Ti kĩu kĩkĩawetwa. Iwe, tunatũka. Iwe. Kĩta ndaĩa ona vanini. Na ve na athũkũmi ma Ngai. Yeah. Athũkũmi mena ndaĩa syoo. Yeah. Lakini ve kĩndũ mũkĩta cloud chasing. Yu mũchesea kĩ cloud nĩ kenda kĩkĩka ata? Ũkũnaa kiki nĩ kenda wĩkata Mary? Ndiakũna. Ndwakũna, yes, lakini mũkũnaa syake. Tũmanyĩkane. Nũndũ ũkae ngaina wathi ũteũkũna kiki ndũmanyĩka. Atwĩ kũnende oyu nĩ naku. Ndiakũna na ndiona kana ngakũna. Ndiakũna na ndiona. Yaani ndwĩsĩthya ũkĩkĩla mwini aweta isembo ithi. Yĩvitha. Nĩnonye mpaka andũ mambĩe ũposti mitandaoni. Pe ũndũ ndonya kwĩyani Kamba, ũkethĩa I'm not a Kamba. Nũndũ ndikwenda kwĩ associate na this, that. Because number one, either way, wethukĩĩsye myaka ĩla ũkũelesya ministry yaku nĩ myaka ngomau, kĩwathi. Naĩle ũkũmbea na kina Faith, although anaetha no makwĩte nĩ Faith Mũlei, kina Faith Kĩthelei wa Vasanga kidogo. Yani yu kikosi kyu kya kina Eunice Kyalo, yani, icho kikosi, kĩla ũtewĩw'a kelele ũsu, ũtewĩw'a myambĩle ĩsu tũkatio mĩw'o yu nthĩnĩ wa mitandaoni. Kana mũtandao nĩ mũseo mũno ĩndĩ? Ai, ti mũseo, na nũthũkie. Mary nĩw'o mũno nĩwĩte noete. Anyway, what do we expect kuma kũla wĩ? Yaku ĩ ministry kana nĩ industry? Twambie kwambĩza kwa mbee. Ministry. Kwani industry kwa thũku? Ti ũthũku, lakini yakwa nĩ ministry. Ti ũthũku. Kwĩtha wĩ industry-inĩ? Si vibaya. Na ĩndĩ mchungaji akwatĩĩe kũkwatĩĩa ũmesiu akwĩ nzama ya kanisa yekala nthĩ yonie wĩvetange kanisanĩ yĩvi. Nzama ya kanisa yekala nthĩ yonie ndũkakwate microphone. Yeah. Ũsu reverend. Etelete ũmespani kĩsevenĩ. Akwĩ nzama ya kanisa yekala nthĩ. Local church leadership. Ese wĩvetange kanisanĩ. Ndũkakwate ũkwata microphone ĩsu. Yeah. Nũkwate microphone ĩsu. Ndũkatate. Ĩkala kũweta mũshirika, otherwise, onetha wĩ ushering department. Ndũkambĩle. Ndũkambĩle. Please, ũkata mũshirika, alo yetu. Ĩthũmũa. But we are, wĩna wisdom. Asante sana. Yeah. Kesa kana ĩndĩ Utisi, esa kana ĩndĩ following. Thank you sana. Yes, kana ĩndĩ my dearest daughter, sing message to the Bible, giving hope to the hopeless. That is the point. Yeah. Thĩna nĩ kwĩtha kana yu, nĩ kwĩtha kana oyu, Mary nye ndiũkia, nĩenda kwatia ndeto isu sya bwana Reverend. Nĩ kwĩtha kana oyu mavikie vandũ esitha wambĩĩe ũtũkathia kĩla wĩ nakyo. Yu ndũnauie mĩtokaa yaku, ndũnakie nyũmba, which is not bad. Isu nĩ blessings sya Yeova. But you don't need to sing. Nĩ kenda imagine tũtimanya ĩ. Mary nũnathimiwe na TX, Mary nũnathimiwe na, njĩtwa mnya wĩno ĩngĩ, Lexus, Mary nũnathimiwe na BMW. We don't need. Tũikwenda ũmanya. Otherwise, nye namũka kwakya ngoo yakwa yĩ ndũlĩku piũ. Na nenda kwĩthukĩĩsya wathi. Nĩwe mawĩsĩlo na mawĩsĩlo na mathĩna nĩ ma kavinda. Yeah. Oo, no se vinya ĩngĩ, nĩ revive ĩngĩ nũkĩle na ndiatĩĩa matambya ma Yesũ. Ĩngĩ nĩ vandũ vathũkie. Nĩw'a nĩwete kwanza. Kethia andũ elĩ atatũ male ĩndĩ, nĩ kata ĩndĩ. Kana ose mwanya nĩ mũtũme ngethi mbingĩ mbee navika nĩwe ngũkethie. No. Nĩ Engineer Nyayo. Ũsu nĩwe. By the way, natia namwona va. Ũsu nĩwe. Nĩwe you are Kidus. Yeah, Kidus. No mũyela. Kwĩsĩla wa. Sikumbengo. No nĩnũkia. Natia namwona by the way. Chumwa kĩĩ hakuna makasiriko. Yes, ũmwĩsũvĩte. Ai. Wĩkĩla wewe ako ũketĩka. Ũketĩka. No nĩtĩkie. Engineer wende na kwĩsũva welawe. Anyway, sawa. Thank you. Inosa ngethi syaku. Thank you, sir. Okay. Hezron nũndũmie ngethi. Israel. Phoebe wametuma salamu. Ĩĩ, nĩona Phoebe ametee thĩna va. Thank you. Asu onthe mambĩie navike ngũkethie. Aya, nĩwakethwa pia nĩ Katongu Regina, nĩ mwimbaji. Nashukuru. Thank you. Nakwa njosa mwanya nĩmũtũme ngethi mbingĩ. Right. Na mbee, nambokethya family yakwa. Thank you. Ezekiel Nyayo. Syana nĩ Gloria, Olivia, Latifa. Right. Isu syo syana syanye. Right. Nĩkethye mother in law. Etawa Elizabeth. Nĩsyoke nĩkethye my pastor, Right. Reverend John Katundu. Yeah. Mam Ruthi. Na athaithi onthe ma Deliverance Church. Right. Sofia. Right. Nĩkethye asyai makwa. Wanjamangi wĩ wa nũnzukumie wa naipasa. No, no. Nĩkethye asyai makwa Samuel, Right. Wambua, Josephine, my brothers onthe, Right. sisters. Nĩsyoke Sofia nĩkethye anabiashara onthe ma Sofia. Right. Twambĩĩe na kina Flo, Win, Right. Lucy. Right. Asu onthe nĩnamakethya. Onthe ndimatalany'a, MC Win, nũndũmie ngethi. Yes. Then onthe ala me grupuni yakwa ya WhatsApp ya mũvango wa kyathĩ kyanye. Kwĩna kyathĩ? Nĩna kyathĩ. Na mbona ndwenda ũnenga wĩa? Nĩngũnenga, twonana nyuma ya tent. Yes. Matukũ mena? Matukũ 8 mwei wa katatũ. Wa katatũ ndioneka nĩ booked. Ngomantha. Nĩnamũkethya, namũkethya. Lakini inyuothe. Yu nĩnakũnenga mwanya ũyĩ yĩmwe, nĩ kyathĩ kya kyaũ ndũmathokya? Nĩna Vango na maitũ. After kwĩsĩla mawĩsĩlo asu, twaathĩna. Sure. Na Ngai nĩtwonete kyendi. Right. Nĩna housewarming. Wow. Mwei wa Wow. katatũ. Wow. Matukũ 8. Wow. Wow. Kwoou ndiamũthokya mũno. Wow. Nũkũvingwa State House, Ũkamba, kangũtavye. Nĩkethye Mũuo Mũsembi ethĩĩtwe e vakuvĩ nakwa, kina Evans, Abed, na aini onthe. Nenda wĩsome SMS ĩno ndũsoma mũno. Tinye natũma. Nena soma SMS, umya wasya. Umya wasya. The first female musician kusikia akisalimia mother-in-law. Majiwika. Wow. Nampenda sana. Kĩveti kyu nĩ vata nakyo. Right. So, aini onthe namakethya. Kwani kwa moti ya mabia mother-in-law, by the way, Faith Martin, ũkava. So, inamũkethya mũno. Akina Kilusi. Yes. Asu nĩ ma stage. Asu njendo ivana. Mongo nĩ asi mongamia nenda ngalĩ fulani. Sure. Manthi. Kilusi, Koki, Right. Sikũkũ, Kioko. Yes. Inyuothe ndiamũkethya na nĩmwendete kabisa. Nawapenda tu sana. Thank you. Mashambiki makwa onthe mwĩ vala mwĩ. Mwĩketheka inyuothe. Kethekai kabisa, ndisomũtalany'a one on one. Stacy wa Batembia kana Advance Ngĩte mrembo Susan. Nĩwaketheka. Yu, ekai nĩmwete kĩndũ. Yu Mary we twamina na yu Mary umalite mĩtamboni yu. Lakini ndimwetete mũndũ wa akilĩlye ũkw'a. Otherwise, aĩ mũkw'ũ. Na ĩ mwana wakwa ũsu. Nĩnonie. Na wĩ mentor mũseo. Ambĩtaa mama. Ndũnĩ mentor. Ona andũ mbandĩke wathi. Na wĩsikakĩla sio nakũna ndiacha. Nĩna mama. Ũngũsya. Ĩndĩ ũkwĩa iye. Kwani kũkwako kũkwa iting'ĩ. Ũsu nĩ mwana wakwa nĩtawa mama. Reverend Musyoka pia nimekusalimia. Huyo ni wa Deliverance Mumano. So ile wa Deliverance, wa ile the Wizi Deliverance. Namjua huyo. Unamjua? Kabisa. He is my dad too. Yu ndũ weetwe nĩ wamwĩta Reverend yu? John Katundu. Yu ũsu nake Reverend Musyoka. Nathea mũsyamba ombonyanga matũ. No nenga namba yake. Wĩamba naĩ TV-inĩ, no wati wambĩte naĩ TV-inĩ. Amba nesa. Ndiaũtũma ũkambiu. So, he's my friend. Yeah. Amenilea sana. Ambeanĩsye na syana syake mũuo. Yes. Oh. Mwana ũngĩ Embũla Ĩkĩndĩ, mũuo no ũsu ũngĩ mbata ĩndĩ. Kama na yake Embũla Ĩkĩndĩ. Sana ũtukũ. Aje, no, usini, ende mũuo na, ende ũngĩ. Reverend, you know, right? So, say hi sana, salimiana huko nyumbani. So, nĩnĩmwetete another powerful message. Mwĩthaa deliverance va? Sophia? Ah, ũsu ti wa deliverance. We wĩthaa Sophia. Sophia, wĩthaa deliverance ya Sophia. Yeah. Oh, thank you sana. Nũndũ kana mitambo ni itu ya Kamba TV. So, Mary, tũtavye mbathi sya kũtonya kũikwata va, please. Wathi YouTube, search Mary Nyayo. Right. Kila vandũ nĩ Mary Nyayo. Right. TikTok, kila mahali. Mary Nyayo. Yeah. Thank you sana. Etwa Joel. Ii, etwa Joel na mũuo. Na likana yu. Nũndũ nĩ Nazari wĩziro yake. Thank you sana. Say hi. Mbĩthukĩĩsye, mwĩthukĩĩsye yu ũtũmane ũngĩ mũitangango mbee wola yu. Mary watũnenga wa 7,000. Lakini mwala mbesu mai makwĩkiona. Mathe o kĩndũ. Mathe o kĩndũ. Ngũkiakise ko. Kitono we. Kũnĩ engineer. Ũmwendwe na fare. Nĩsĩ no ngũnie simu. Kana ũsũvĩe WhatsApp group. Okay. Sana sana. Nendekele ndimwete another powerful message. Paa yũkĩte nesa kabisa. Paa ve mũndũ wakwie na athiwa. Ngai mũtavye, thayũ wĩ maũndũ we. Thayũ wĩ maũndũ. Na ĩndĩ athayũka. Ĩndĩ andũ GB mbona wĩke ũtũkenga. Ndwĩkale vu we. Wĩyonele mĩtambonĩ. Pe wathi wenda atũmina we wĩta watatavya producer wakwa. By the way, ũla wakwĩa nĩ ndĩ ĩvinda ya mbee kwĩw'a mũndũ mũka ndakethya in-law wake nĩ producer wakwa ũla twĩ nake mĩtambonĩ. So, ethĩĩtwe vau, ngĩka interviews isu syonthe, kũu nĩwĩsĩ kĩla ũkũneena. Ndaiwe ike. Martin, Faith Martin. No tũike twingewe. Nenda kwina pe wathi wĩtawa nĩ mũvea. Ĩtina wa maũndũ asu onthe, ĩnaendie studio kwa Tito, Clip Studio. Right. Na my friend. Tweethĩana na Mũuo Mũsembi. Right. Na naendete ninĩte wathi wa mũvea. Yes. Na ĩla Mũuo Mũsembi weewie naina wathi. Right. Ambĩa wathi ũsu wĩ mũseo. Na lazima ambĩkĩĩe words ingĩ vau. Na tweekĩa wathi. Wĩtawa ata? Twaina. Wĩtawa ata? Wĩtawa nĩ mũvea. Na atethiw'e nĩwe. Mũtiso wathi wĩtawa ũu weetwa. Ĩĩ, mũndũ wĩtwa Teddy mwa kũkũa ti kũkũa iting'ĩ, mwa mũndũ wakwa. Kũkũa ti kũkũa iting'ĩ. And that's why, mũndũ mũsĩsya. Wathi ũsu ũtũmĩna wa tisokete na madam wĩtwa Gift. Nake atũtavye mwa, ambĩa elezya ngewa ĩsu nũkũya, namwĩa, ĩa pyũ. Kwanza, ĩa pyũ. Kwanza, lia kabisa. Mwangwate, nĩkenda wĩthĩe kana maũndũ methĩwa me maseo mĩtambonĩ ya Kamba TV. Kwekala vu iwe story. Wĩsĩ wona wĩtindo nenganĩte ũkũsĩ waku wakasya, "Nĩna thĩna mũno ĩ, sijui nakoma nthĩ, na Ngai angathima nambĩĩa ũkoma kĩtandanĩ ĩ." Sikote ũkũsĩ, no sawa, no ũkũsĩ, lakini ndwĩkĩwĩyĩwĩle kwĩ andũ ma wĩsĩile, kangũtavya. Mũtiso yu ũsu ndũkewa naku mantha naw'o. Ĩ, yu nyie ĩ, nĩmũtũngĩa Ngai mũvea nyie, nũndũ nde mũtwae ĩ, ndanamba ũtangĩĩwa na ĩsaa ya Ngai ĩmwe. Yu nĩkĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ ĩsaa manga na isyanga. Ũsu ti ũkũsĩ. Kala wĩyĩwĩle ũndũ Ngai wĩkĩte kya. Tũngĩ, ata we Yesũ, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nde mũtangĩĩe na ĩsaa mũkate ũmwe. Yu nĩ ĩsaa mĩkate ĩlĩ na mathangũ ĩ, ndũvindye. Ngũvoesya ũsu mũndũ wakwa. Nĩkĩ maũndũ nĩtũmaile. Ngeisye, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kabla sijaokoka, nilikuwa navuta bangi, sigara, lakini nilipookoka, siku hizi navutanga mkokoteni. Wathi?